Bishal kaijak edi bini tabo. I love you rok hinwi. Hingke nokno haino hai lamsogo ani video kwtalo, norok to thumbnail bai tei title nugwi no sai mankha na. Hingke tini hingke mane one side dukhu bo do kisa, one side happy bo. Tamni bagwi hingke tini to chini paithang sinai exam, last bo exam, college bo paisinai. Hingke aboni bagwi chwng dukhu hai bo, hingke tai kisa tongthokmani, hingke tai chwng to paikha hingke tak dolok bai tai to malai kwlakha, hingke tabuk to tukui paibaikha, tukui tabuk thanani ready wngnai, hingke tini to 11 tarik, 8 mas 2023, dress ako chumui thangnai college o, norok bai college o thangwi malai sinai. Ayang video khaidi ma. Last day ble. Last day ble, eh. Hello guys. Gwnang pai tam khainai. Pai ya ka tang khain tong ko college pai ya rap certificate na ino kas tong da bera. Biya korbo. Business kajak sinai nungkha. Lekin pata nahi sir. Lau. Bishal kaijak edi bini tabo. Ne. Ma kaijak ko kaijak tam ta ni rang paisa kre. Sanam le just phone mo. Ma tang je muya tong tong. Muya tong tong. Onek miss khainai chini college no. Pura ang room o phaiwi ani room no bo jaga swijak hinwi ma naituk sukha, naituk sukha, leng sukha, naituma, naituma. Yang le bo jaga hwnma le eko waisa first, second bench se. 7966. 1 hour later. আরে বন্ধু, এই দাঁড়া গো, এইদিকে বেটা, এইদিকে, এইদিকে। Dami no sinya ne. Tam rwkha boko dol ne. Bekisa phunu rwkha ta. Nge sir bondo exam nini. Bwswk rok mano. Tam khainai tabuk nwng. B.Ed. B.Ed khainai tongo, bike no saimai ko. Bike ko bro, oi dami. Tamo nwng siya sa, dami no siri gana kola. Tamo sinya ne. Tamo sinya bai khe nwng abo. Borok rok. Dami no siri gana kone. Hade yango ha. Hade yango. Hade yango. An borok siri horo. Musa. Signature. Siri bai khe ano sap nari phik bai. Last. Ai mwsang. Sabo sijak nang nang na kala. Tam khaini ning dabo B.Ed. Kono kaya. Just miss khaini. Ha? Ano mula. Khalai sene. Iko last day ni hinwi jotono swilaio, photo rok bujaklaio, signature, autograph rok, tei chini college. Chwng miss khainai chini college no markheno. Tabuk hwnkhe chwng dolok bai last day hinwi park o kisa hapnani hainwi hailaikha, iko chini park ticket rok no khe chwng tabuk hapwi tongo. Chwng tabuk khe waisano uansugwi gana. Chwrai bwsa hai khe je chwrai phuru ma chongma se belai park rogo le ma chongo hwnkhe ba. Exam last ni din ba onek khusi. Exam last, college bo kharam. Yang tongo iko. Dolok. Pura tam tam sipikya saimaliya iko. Sabjani siro bikya. Ukulugo ma se nukya bwskango le. Sibilai kubur iko, park o hai kono. Kolom se nangya. Tam chini jaga dara. Kolom suka bla. Agi class 10 o se. Bujak na bujak ya tam kok banglai tong. Ha? Bihik bwsai somoso kwrwng walai ma hai. Po street ding ja. Yang munai munai. Pura street do ta sa. Pa kiya pho mu muni ya muni jita photo bujak phuru ba. Photo bujak phuru. Kuna ate rok khai hai ja muni jita. Sabo. Taning nana rungle. O khurku sile bo khurku. Siji than romi bono. Ya hare. Girja kha bo sini. Pani amte mar kha. Tabuk khe chwng park o habwi berai bai ya kwbai borok eko dolo ano tini kwlang sinai ani rent jora. Hwnkhe tangno sokbai dorop chwng berai laikha park rok kisa tamni bagwi hwnkhe tini chini dol bai malaimani last din bwla. Hwnkhe aro bo nangkha onek last exam, exam bo hamkha motamoti hwnkhe. Chwng tei malai glakha hwnkhe ba jotono dol dol khai malaikha. Ang oro tam tam sibai khe ukologo ang suru naiya khudu. Ang mane tabuk khulugwi nainai tei norokno bo phunuknai. Abono kok kolom saka mwkhang rok sitrai thang khe ko. Hwnkhe ang nokno last o phunuk rwmano tam tam swi rohorbai khe borok. Saimaliya amo bwskang khe kumphang kwrwi de ko. Hwnkhe video tamsa jora nungnai lep lengkha onek. Hwnkhe nokno tak last o ang o shirt o tam tam swi rohorbai khe emne o shirt bo pura pura nangsugo do je first semester o college kaphuru jibik hwnkhe tamo sa toki khithama khe. Naidi ko tam tam swi rohorbai khe. Subject tamo rok swi rohorbai khe omo langkha chirik bai swi gana omo dibor swi do dibor nai ekdin manjagana. Iko oro subject swi rwkha I love you rok hinwi. Chwngno simani tei kunu kwrwi kamchwlwi onek purana wngkha. Tak omo tisai tonjak sinai kunu khailiya tai. Hwnkhe video tamsa jotono, jotono no hambai. Hwnkhe dolok video pai khudu tamo khe chini college o last ni bagwi farewell chwngno khaio. Hwnkhe o farewell phano mo kisa enjoy. Hwnkhe chwngno manjak hinwi thangkha haiphano ang ani time rok kwrwngwi manjak manliya. Phano ang video dolokno oro sankha hwnkhe norok ko nainaidi.